Hi, hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia Gisik Sakselbo channel-ona. Angni bimingkon Fortis M Sangma minga. Rakimingde ia video-de anga na·simangna ia dingtang matchagipa topics, jeni bimingkon birth control ine minga aganachim. Ia birth control-ni gimin adita points-rangko na·simangna ra·baha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangbo. An·ching ia topics-ni bidingo na·simangna aganatna ba skiatna skangba na·simangko mol·molatna gita sikenga. Na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming aro bell icon-ko all-o sikdepe donatbo. Aro uasan ong·ja, namnikgenchim ong·ode, na·simang ia channel-ko nang·ni ripengskarangna WhatsApp-rango aro Facebook-rango aro dake dingtang mancha na·simang share ka·na gita man·gen. Ia uasan na·simango mol·molachenga. Da·o an·ching topics-ona re·bana. Topics-ni bimingko birth control ine minga agana. Aganatna gita sikchenga. A·gilsakchiniko ba indake na·simang songrangoba nikenggen, saoba manderangde ma·gipa pagiparangde ba badiaba nokdangrangode bi·saan sak 15-rang ong·pila. Ba saobarangara sak 10-rang ong·a. Baskobade football match kal·na gita man·pila mo. Dakle bang·e bi·sarangko ba·brekbreka. Ua nokdangrangara badibarangde man·e cha·a. Eben, badibarangde man·e cha·a. Nok gam, indake gamjin bang·a. Ba badibarangde kangal. Uamang nok dongja, bagan bari dongja. Dake ong·genchim ong·oba bi·sarangde dakle bang·a, ba·brekbreka bi·sarangko. Dake ong·engon mingsa na·simangna aganatna. Beben na·simang bi·sako janggi tanganio, ia a·gilsako janggi tanganion an·ching bi·sarangko ba·atna gita man·a. Beben bang·e sak 1000-ba maina mo, na·a namnikgenchim ong·ode ba·atna gita man·gen. Dake ong·genchim ong·oba uan an·ching ua bi·sarangko aldu miktangna, jeko aganode, uamangna namgipa future-ko bisongni janggi tanganina name namaskanio ba namgipa janggi tanganiko on·a man·jagenchim ong·ode, na·a ma·gipa pagipanan uara dos ong·gen ba pap ong·gen mo. Na·a bi·sako sak 15 ba·aha ine chanchibo, na·a ua bi·sarangna dingtang mancha ua bi·sarangko sak 15 gimikko graduate ong·e poraiatna gita man·jagenchim ong·ode, ba uamangna namgipa skani namgipa janggi tanganiko on·na gita man·jagenchim ong·ode, nang·nan gisik saani aro nang·nan suk ong·gijani aro nang·nan sko sa·dikani aro dake ua bi·sarangni janggi tanganikoba nosto ka·a gita ong·a. Uni gimin an·ching ia a·gilsakni gita dingtang mancha birth control-ko on·aha. Uandake an·ching India-oba, uandake China-oba dingtang mancha population agre bari rikbaani gimin ia birth control technique-ko ba method-ko an·ching dakna gita on·a government-rang. Uandake China-ode sakgni bi·sarangko man·genchim ong·ode, me·asa me·chik man·genchim ong·ode, gittamgipa uandake sakbonga sakdokde bi·sa ba·na gita man·jana. Uamangde uan government-ni gita rim·a man·gen mo. Uandake bi·sa sakgnisan ba·na gita man·aia. Uandake India-ode an·ching maming dakgipa niamrang dongkuja, beben India-an a·gilsak gimikko mande bang·batgipa ba population-ni gnigipade ong·engaha. Uandake ong·genchim ong·oba maming control ka·ani dongkuja, dako mingba an·chingna school-rango uandake class 8, 9, 10-rangoni skibaenga birth control-ni gimin. Jerakode ia bi·sarang class 8, 9, 10-o poraigiparang uamangba changsaode dal·genok, dal·ani ja·manode uamangba bi·sa ba·brekbrekjawa, uandake an·tangtangni a·sel uamang neng·skimnai janggi tangna gita nangjawa. Uni gimin uamangna government-ni gita birth control technique-ko dake on·aha. Jerakode school-rango skiatao uamang iako gisik ra·emingara, iarangko jakkalemingara, ia method-rangko jakkalemingara, bi·sa ba·brekbrekaoni sel·sake dongna gita man·gen. Uni giminsa birth control subject-rangkoba ia topics-ni bidingo school-rango science topics-o on·a. Uandake ba science subject-ko on·a. Uandake anga na·simangna ia birth control technique ba ia birth control method-ni gimin dingtang dingtang method-rang donga, iani bidingo na·simangna aganatna gita nangnika. Skanggipa na·simang ma·sima ma·sijaenggenma birth control inon. Birth control inode Garochi ku·sikchi aganatgenchim ong·ode uan bi·sa man·aniko champengani mo, bi·sa man·aniko champenganikon birth control ine ming agana. Uandake ia bi·sa man·aniko champenganina dingtang mancha technique-rang donga, uandake uan contraceptive method mo, contraceptive method ine ming agana. Ia contraceptive method ine aganon uan dingtang mancha sperm, jerakode ovum-ona, me·chikni ovum-ona re·angemingara ua ovum-ko fertilize ka·jawa. Uko champengani method-kon maina inachim contraceptive method ine ming agana. Contraceptive method-o anga na·simangna mingsku points-rangko ra·baha, iako anga da·o aganatna. Skanggipao ian rhythm method, mo rhythm method. Ianon Ia redeem method-ko dakaon uan agana gita man·gen, 75%-de bi·sa man·jawahamo, na·a redeem method-ko dakenchim ong·ode. 75% ian guarantee donga. Uandake iako redeem method-ko me·chikrangsan dakna gita man·gen. Maini gimin redeem method inode uan me·chikrangni ovary-oni ba ovaries ge·gni donga ba me·chikrang uanoniko ia ovum-ko watatna skang aro ua ia ovulation ong·ani ja·mano, antisani ja·mano sex ka·genchim ong·ode bi·sa man·jawa ineming agana. Jekanade ovulation-na skang na·a sex ka·genchim ong·ode aro ovulation-ni ja·man, antisani ja·man na·a sex ka·genchim ong·ode bi·sa man·jawa inemingara agana. Uni gimin na·simang ovulation period-ko ma·sigenchim ong·ode na·simang namgen. Indiba ovulation period-ko ma·sijagenchim ong·ode na·simang bi·sa ba·aigen. Uni gimin ian natural method ong·a, ia redeem method-an. Ovulation inode uan ovary-oniko mature ong·gipa ovum-ko ia fallopian tubes-ona watata. Mo jedakode sperm re·baemingara ia ovum-ko combine ka·emingara fertilize ka·china gita ua ovary-oniko ia ovum-ko watatgipakon ovulation ineming agana. Ia ovulation-ko na·simang ma·sigenchim ong·ode dakna gita man·gen. Ba ia jeko aganade redeem method-ko. Ia na·simangni ovulation-ara basako ong·engachim mo me·chikrang. Iako na·simang ma·sigenchim ong·ode dakna gita man·gen. Iara 75% guarantee donga. Minggipinara withdrawal method. Iara 75%. Iaba 75% guarantee, na·simang bi·sa man·jawa, na·simang withdrawal method-ko dakenchim ong·ode. Iako me·asarang dakna gita man·gen. Jen somoio na·a intercourse ka·a, roengmiting somoio uan ejaculate-ni somoio jekanode, jen somoio sperm ong·katbaachim, uno na·simang me·chikni maiba vagina-oni bikote mo, nang·ni penis-ko bikote a·palo sperm-ko galanikon ian withdrawal method ineming agana. Na·simang iako dakenchim ong·ode 75%-de guarantee donga, na·a bi·sa man·jawa inemingara. Da minggipinara uan diaphragm or foam mo. Ia foam ba diaphragm minggipa ge·sa technique donga, method. Iako dakna gita man·gen. Ian 80% guarantee donga. Na·simang iako dakenchim ong·ode 80%-de na·simang mamung saloba bi·sa man·jawa. Iako me·chikrang dakna gita man·gen. Ia ge·sa device donga, mo rubber device donga, cup dake. Iako jakkalna gita man·gen. Na·simang iako medical-rangniko brena gita man·gen, diaphragm ba foam-ko. Dakeming na·simang iako me·chikrang dingtangmancha doctor-rangona re·angeming na·simang iako tekatna gita man·gen. Uan cervix-ko ba cervix-ko dingtangmancha cup dakgipa donga. Ia diaphragm ba foam-ara uko uano teke donna gita man·gen. Aro ian jen somoio sex ka·oba sperm nang·ni vagina ning·ao napgenchim ong·oba ia foam-ara ian spermicide ong·ani gimin sperm-ko so·ote galaia. Mo, ia foam ba ia diaphragm-an nang·ni jakkalgipa ua cervix-ko tekgipa uan sperm-ko so·ote galaia. Unode ia sperm-ara napangemingara, uterus napange, fallopian tubes napangeming nang·ni ovum-ko fertilize ka·jawaha. Unode na·a bi·sa man·jawaha. Minggipinara condoms. Condoms ian 90% guarantee donga. Na·simang condom jakkalemingara intercourse ka·genchim ong·ode, sex ka·genchim ong·ode, na·simang mamung saloba bi·sa man·jawa. Ian 90% guarantee donga. Iako me·chikba me·asaba jakkalna gita man·a. Me·chikni condom dingtang donga, me·asani condoms dingtang donga, ineming agana. Ian jerakode ian jen somoio maina jakkalanigora condoms-kora. Jen somoio na·simang intercourse ka·gen, intercourse ka·on me·asani sperm ong·katgen. Ua sperm ong·katgipara ia condomo nape dongrikaigen. Ia mamung saloba ong·kate katangjawa. Aro me·chikni vaginaona napangjawa inemingara agana. Na·simang condom jakkalna gita man·gen. Iako na·simang medical-rangoniko brena gita man·gen, pharmacy-rangniko. To an·ching minggipin nona re·baskana iara intrauterine device, intrauterine devices ineming agana, IUDs. Iara 95% kam ka·a. Mo, 95%-de guarantee donga. Na·simang iako dakenchim ong·ode, na·simang mamung saloba bi·sa man·jawa ineming. Iano copper T-koba ianon include ka·amo. Intrauterine device-ora uan copper T-ko na·simang doctor-rangchi re·angemingara dingtangmancha doctor-rangko tekatna gita agana gita man·gen. Me·chikrangsa iako dakna gita man·a. Me·chikni malo ba indake ia vaginao tekatna gita man·gen. Uan cervix-ona kingking sokemingara ian dake picture-o nikenga. Uan dake na·simang tekna gita man·gen. Ia Intrauterine device-ara maiko rakana? Ian leukocyte aro antibodies-koba activate ka·a. Jeko aganode ia antibodies-rang activate ong·jokode uan sperm-koba, nappagipa sperm-koba so·ote galaia mo. Dakemingde iara namgipa ong·a, na·simang bi·sa agre ba·brekbrekna sikjagenchim ong·ode na·simang iakoba dakna gita man·gen, jakkalna gita man·gen. Da·o minggipinara birth control pills mo, birth control pills. Iako jakkalna gita man·gen. Ian 98% de kam ka·a. 98% de na·a ia birth control pills-ko jakkalgenchim ong·ode bi·sa man·joajok. Ian maikana ovarian ba jeko aganode je ovarian watatahachim mo, je mainena ia ovum-ko nosto ka·emingara galgipa ia pills ong·a, birth control pills aro ovary-ko, ba ovary ong·ja ia ovum-ko, mo bitchi ba egg-ko nosto ka·e galgipa pills ong·a. Iako na·a ringgenchim ong·ode ba jakkalgenchim ong·ode, ko nosto ka·a, unode nang·ni sperm napanggenchim ong·oba uan fertilize ong·joajok. Maini gimin uan me·chikni bitchikon nosto ka·e galmanaha. Da·o an·ching minggipin ona re·baana, ian tubectomy ine minga agana. Ian 99% kam ka·a. Tubectomy-ko dakgenchim ong·ode 99% kam ka·a ine minga agana, ian me·chikrang dakna gita man·a. Iani bidingo anga video tariatmanjok, na·simangna anga description-o link on·atgen. Na·simang ua video-ko nina gita man·gen. Video tariatmanjok ian tubectomy-ra 99% kam ka·a. Iano anga na·simangna aritako aganata. Uterine, jeko aganode fallopian tubes-ko kachanga ba rasotemoara uko donamo. Jedakode me·chikni, jedakode ma·gipani ia ovum-rang uterus-ona sokangjoa. Jedakode me·asani sperm napagenchim ong·oba ua connect ong·joajok mo. Ia fallopian tubes-kon rate galjokode ba kasote donjokode. Minggipinara ong·aha uan vasectomy. Iani giminba anga na·simangna video tariatmanjok, uan Hello TV channel-o ong·a. Na·simangna anga description-o link-ko on·atgen, na·simang uniko nina gita man·gen. Ia vasectomy-kora me·asarang dakna gita man·a, iaban 99% kam ka·a. 99% de kam ka·a, na·simang iako dakgenchim ong·ode bi·sa man·joajok ine mingara mo. Iakora uan me·asarangni vas deferens minggipa donga. Vas deferens-ko rasotemara uko kachange dona. Jedakode ia mai mingachim ia testis-oni je sperm-rang ia penis gita ong·katangna gita man·joha, uan block ka·e dona. Mo, na·simang description-o anga link on·atgen, uko nina gita man·gen, aro na·simang u·ie ra·na gita man·gen. Minggipinara ian last, mo, last-gipa. Ian 100% kam ka·a, jeko aganode abstinence mo. Abstinence. Jeko aganode na·simang jiksesa, na·simang bi·sa ba·na sikjagenchim ong·ode, ba bi·sa man·apna sikjagenchim ong·ode, maming saloba sex ka·nabe, intercourse ka·nabe, turumnabe, dongbrinabe, jeko aganode, na·simang be·enni skaniko chu·sokatnabe. Unode maming saloba na·simang bi·sa man·srangjoa. Ian easy ong·batgipa technique ong·a. Indemingba na·ara maidake control ka·gen nang·ni be·enni skaniko? Mo, jiksesa ong·e na·simang rona gita skaigen. Jeba ong·china na·simang man·genchim ong·ode, na·simang ia intercourse ka·ani ba sex ka·aniko dontongbo, unode na·simang bi·sa man·joa. Mo, ian 100% kam ka·gen. Na·simang ma·sie rikenggenok anga iano badita topics-rangkoba dake, badita points-rangko na·simangna ra·bahaba mo. Iani bidingo na·simang ma·sie rikenggenok. Ma·sie rikja ong·ode na·simang sing·atna gita man·gen. Aro namnikgenchim ong·ode question-rangko on·atna gita man·gen. Anga video-ko tariatna gita namnikgen. Dakemingde, ia video-de iasan, na·simang namnikgenchim ong·ode likes on·atbo, aro uasan ong·ja, ia video-ko na·simangni ripengsikarangnaba share ka·atbo. Iarangsan sakantikon chakchike nisoanina, mairongpile mitela. Bye bye.